Burya impanuro ndende z'umwami zingana n'umutego. Imana idufashe. Niyo guhanura rimwe, aha guhanura irya kabiri, ntuje ngaha ngo wijajare. Petero icyote ciwe ca mbere, igice ca kabiri umurongo wa 13 ugashikira ku w'17, hari amajambo meza asaba buri muntu wese kubaha indongozi. Imana ishimwe cyane. Atubwira ngo tugamburukire abaganza, kandi ngo hageze ku mwami hoho tugamburuke cyane, kuko kuganza kwiwe ari uko gaheta. Imana ishimwe cyane, kuko iyo tutamugamburukiye hari igihe Imana imusaba ko inyuma yo kwinginga, inyuma yo guhanura, ateba agahana ukwimenyera kw'abantu. Imana idufashe cyane. Bwana ziviwe. Burya impanuro ndende z'umwami zingana n'umutego. Imana idufashe. Niyo guhanura rimwe, aha guhanura irya kabiri, ntuje ngaha ngo wijajare ngo azokwama kubwira gusa. Harimo umutego aho hantu, bantu b'Imana. Imana ishimwe cyane. Bwana ziviwe. Reka tuvuge kuri ya mburi y'imbeba, umuntu araja kumva ikirimo. Imana ishimwe cyane. Ikintu cumvirize neza kija kumva umuntu yumvirije, yategereye. Imbeba ngo yarabiye mu gatoboro, irunguruka serugo, imubona ariko atega umutego akamashu. Hanyuma rero ihenga bugorovye irasohoka, ija kubwira inka yari mu rugo n'intama ati: "Bagabo, muragabe." Burya rero yari amaze iminsi yidoga ko mumwonera, ariko na jewe yari amaze iminsi ampiga, ariko ivyo mbonye ndabaciriye agace. Yateze akamashu. Inka n'intama birabana mu maso, biritwengera, biti: "Nawe urinde amakuru uzanye." Ati: "N'akamashu." Ati: "Akamashu ahubwo uraraba wewe winyegeze gahiga wewe." Hanyuma rero imbeba iravuga ati: "Nababurira, mugabo muraraba umutego utezwe, hari igihe ushobora kugwamwo utari yatezwe." Hanyuma rero baja kuryama, inzoka iraza mu ijoro, ica kuri ka kamashu karayifata. Kamaze kuyifata, umwana wa serugo aja kuraba ico akamashu gafashe, inzoka iramukomora. Imaze kumukomora aragwara ubwayi bw'iyo nzoka, araremba. Mu gihe rero agwaye, serugo akamubwira ati: "Mwana, wumva ushaka iki?" Ati: "Numva wompa agasupu k'inkoko, numva nokamira." Wibuke ko inka n'intama n'inkoko vyitwengeye mu mutego ntubiraba. Ako kanya serugo afata ya zake arayibaga, ayikuramwo isupu, aho umuhungu wiwe ngo arabe ko yokira. Marerezima ntiyakize, arapfa, ariko inkoko yari yamaze kugenda. Imana idufashe cyane. Abaje kugandara abona ni benshi, agomba kubaza Imana, abona mugabo igitigiri cabo abaze ya ntama bo kwigwa. Intama barayisusura, abashitsi barayirya, hanyuma rero barataha bayiriye, hasigara ya nka. Umunsi wo kumuhamba abantu baza kumuherekeza ari benshi, noneho baravuga bati: "Sinogenda ntabagaburiye." Araraba ingene bangana, ati: "Aba bantu ni ukuba bagira inka." Ya nka arayibaga, yaba inkoko yaba intama. Yaba yanzoka birapfuye biragiye, imbeba yababuriye ari ikiri. Imana idufashe cyane. Hanyuma rero abantu ni beza, bararaba tuyu umuntu yagize ibyago bingana gutya akabura umwana n'ibitungwa yaratunze akabituza Imana, reka tuje kumushumbusha. Noneho bamugabira inka, bamugabira n'intama, abandi bamuzanira inkoko. Imana ishimwe cyane. Bugorovye mw'ijoro ya mbeba irasubira irasohoka, irazibwira zimwe nshasha, tumviriza ndababwire basha, aho muryamye hari haryamye izindi. Ati muraraba mwirinde ntimuzohitanwe no guhahitanye za mbere. Imana nibafashe. Haleluya, Bwana zifiwe. Ako gakuru kavuga ngo Imana imuha umugisha, imuha ubutunzi, imuha izina ryiza kubera yaronse umugisha wa kabiri. Hanyuma rero ibitungwa biragwira mu mutunzi. Imana ishimwe cyane. Bibiliya yatubwiye ngo tugomba kubaha umwami. Imana ishimwe cyane. Tukubaha abaganza, tukabagamburukira, tugakunda ukuri. Bibiliya no kwivuga yabicishije mu mvugo y'igisirikare. Imana ishimwe cyane. Yatwise abasoda. Bwana asifiwe. Ariko jewe ndi umusivile w'umwimerere, umusivile kavukire neza, ni siviliyani kabisa. Ntiwumve mvuga iby'igisoda ntabyo nzi, nta n'iby'igipolisi ntabyo nzi. Musabye gukubita pompaje zitatu wonyagaza igahera, ntabyo noshobora. Imana ishimwe cyane. Ariko yavuze ngo ube umusoda mwiza wa Yesu Kristo, wihanganira imibabaro. Imana ishimwe cyane. Rero Bibiliya iriko iratubwira ijambo, ukwiye kubaza uti mbega iki kintu agereranije yuko noba nkaco ni igiki? Imana ishimwe cyane. Mu bintu namenye mu basoda, nubwo ndi umusivili, abasoda bakubwira ngo ni un seul corps, siko bavuga bari. Murambariza umukuru w'ingabo ari hajya hafi yanje, ariko ndatuma nyumva kumarashikaye ntibishoboka. Reka nigwarize. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ariko abasirikare bababwira yuko ari inite imwe. Ikizoranga abasoda usanga bari solidere, bafatana mu nda. Ntiwakubita umusoda umwe ari kumwe na mugenzi we ngiyo ngwana yigwane wenyine. Oya, bazira bose rimwe bakakugwanya. Imana ishimwe cyane. Ibindi bintu nabonye namenye ku basoda ni uko ari abantu bihangana iyo bageze mu bigeragezo. Icya kabiri ni uko ari abantu bafise intege, badacika intege. Imana ishimwe. N'abantu usanga ikindi bafise discipline. Ikirengeyemo byose ni uko bose bobeyise amategeko bahawe na komanda wabo. Imana ishimwe cyane. Utabikoze bamukuramwo, bakamwamburira ku idarapo, bakamusubiza se na nyina, batasubira mu basivili. Imana ishimwe cyane. Haleluya, Bwana asifiwe. Bibiliya igomba kuvuga ngo twubahe indongozi, tuzigamburukire. Bibiliya itubwiye ngo tumere nk'abasirikare. Imana ishimwe cyane. Imana yaratabaye igihugu cyacu, iracibuka, igiha amahoro, igiha umutekano. Noneho ituzanira indongozi nziza, abaririmbyi bamye baririmba. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Baririmba ngo Imana yaduhaye Mose wacu, yaduhaye nyiricyubahiro umukuru w'igihugu General Major Evariste Ndayishimiye. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Bwana asifiwe. Ndibuka igihe kimwe yavuze ngo jewe ndi komanda, namwe muri ingabo zanje. Aravuga ngo nje gukomanda urugamba rw'iterambere, mumfashe turugwane. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bantu b'Imana, ndashimira Imana yuko abarundi twese, Imana ishimwe cyane, turamaze kumenya ikimuraje ishinga. Turazi yuko arajwe ishinga nuko abarundi bogira ubutungane bwiza. Turazi yuko arajwe ishinga Nuko Abarundi bose bogira ibyo bafungura bikwiye. Turazi yuko arajwe ishinga nuko igihugu cacu cogira iteka, gihagira ijunja mu yandi makungu. Imana ishimwe cyane. Bibiliya tubwiye ijambo ry'Imana ngo nta kindi kizotuma bishoboka nuko duhaguruka, tukumvira, tukagamburuka, tugahagarara nk'umuntu umwe, igihugu cyose kikamuja inyuma, iterambere yatusezeraniye Imana ikabimufashamo, tugashika muri ca gihugu, tukanywa ya mata, tukanywa bwa buki, tukimba ya mabuye y'agaciro, igihugu cacu kikabaho kimeze neza. Ariko Imana yavuze ngo ico nanka ubugarariji. Imana ishimwe cyane.